Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya, Warta Sehat. Pilek adalah infeksi saluran pernapasan yang disebabkan oleh virus. Setiap orang bisa kena pilek minimal sekali setahun, terlebih di musim pancaroba dan di musim hujan saat ini. Pasti tersiksa banget teman-teman. Hidung tersumbat atau meler akibat pilek. Jangan cemas, untungnya ada banyak pilihan obat pilek yang bisa membuat Anda bernapas lebih lega lagi. Kali ini kita akan sediakan jahe, bawang putih, dan madu secukupnya. Berbagai obat pilek yang Anda alami pada zaman dahulu menarik sebagai besar herbal pereda pilek ini bisa ditemukan dengan mudah di dapur rumahan. Jahe bersifat melemaskan otot saluran pernapasan untuk melegakan hidung tersumbat sehingga Anda jadi lebih lancar bernapas. Jahe juga menangkal rasa mual akibat terusan buang ingus atau dahak dan mengembalikan stamina saat sedang tidak enak dan dikarenakan pilek. Oke, kali ini kita akan memarut jahe dan bawang putih. Oke teman-teman, kita parut ya teman-teman jahenya secukupnya. Kalau sudah cukup, berhentikan aja. Ini bawang putih, oke teman-teman, ini parutan jahe sama bawang putih, lalu kita saring dan kita masukin ke gelas ya teman-teman. Oke. Selanjutnya, jika Anda ingin menambahkan yang manis, bisa tambahkan madu teman-teman secukupnya. Ini udah saya sediain madunya, tinggal kita tuang aja. Teman-teman, ini selesai teman-teman. Ini madu di bawah, ini jahe, bawang putih, siap disajikan.